Paunakte a lian 19, a neu 1 pan 29. Thukawi bawl mihai khat sangin a kalsuanna ah a kawkbang lo mizawng khat hoihzaw hi. Theihna nei lopi-in amna hoih lo a, kinawh lua a, lamhaihna zong hoih tuan lo hi. Mihing haina in a nuntakna siasak a, tua hi napi a lungsim in Topa ngawh lai hi. Hauhna in lawm hausak a, mizawngte ahih leh a lawmpa in taisan hi. Teci man loin dan tuak loin om lo ding a, zuau phuakpa zong suakta lo ding hi. Mihaite a noptat ding kilawm lo a, sila in uliante a uk ding siazaw tham hi. Mi khat a pilna in lungduaisak a, langpanna kimuhmawh bawlna in ama minthanna ahi hi. Kumpipa lungsona in humpinelkai hawk bang a, angvanna ahih leh lopa tunga daitui bang hi. Tapa hai a pa kisiatna hi a, kitot hat zi in inn kehkeh tawh kibang hi. Innte le hauhna nu le pa pana kiluah hi a, a thukhual zi ahih leh Topa pana hi hi. Thadahna in ihmu musak a, a polhteh mi gilkial ding hi. Lamlahnate a mang mi a nuntakna kem hi a, a lampi a awlmawh lote si ding hi. Mizawngte tunga migite Topa a leitawisak hi a, ama sepsa hangin pahtak man a pia ding hi. Lametna a om lai-in na tapa sek in, a sih nading lamah awi-am kei in. A lungso mi in dan tuak pelmawh ding a, hukhia lecin na hut kik kul ding hi. Thukuppihna ngai inla, kilamlahna sang in. Tua hileh a tawpna ah na pillawh ding hi. Mihing lungsim in tampi gel a, ahi zongin Topa ngaihsun mah taksuak hi. Mihing lunggulh a bei ngei lo itna hi a, zuauphuak khat hih sangin zawn hoihzaw hi. Topa kihtakna in nuntakna tun a, a tuaci mi lungkimtak tawlnga in lungkhamna in sukha lo ding hi. Mi zongzaw in ankuang sawkin a kam nangawn a tun zo kei ding hi. Mi simmawh khat sat lecin mimawlte in kidopsiamna sin ding uh a, thuthei mi khat taihilh lecin theihna ngah ding hi. A pa a sut a, a nu a hawlkhia tapa maizumna le mindaina tun ahi hi. Ka tapa aw, lamlahna na ngaih nawn kei leh theihna panin na pial ding hi. A man lo teci in thutang simmawh a, migilo in thusia a nawmvalhsuk hi. Dan piaknate pen mi simmawhte ading le satna pen mihaite nungzang ading kibawlkhol ahi hi.